Witam w jednym bardzo króciutkim filmiku jeżeli obraz jest ucięty to oczywiście standardowo na rzecz pełny ekran przychodzę z krótką informacją odnośnie pewnej kwestii o którą mnie zapytała jedna z widzek a i też chciałam ten filmik po prostu wstawić teraz jeszcze przed świętami życzyć oczywiście wszystkim moim widzom zdrowych, wesołych, spokojnych świąt, dużo miłych chwil, wszystkim właśnie spokoju i dużo zdrowka. I Wicka, Wicka Marlena dopytywała mnie o kwestię żółtych zapachów, czyli które perfumy kojarzą mi się z żółtym kolorem. Ja kiedyś nagrywałam serię kolorystyczną i były różne kolory, były ich realizacje. Czy był konkretnie żółty? Nie pamiętam. Natomiast moje skojarzenia kolorystyczne, oczywiście też dawajcie znać jakie są wasze. To przede wszystkim takie bym powiedziała. Pyłkowe, pyłkowe kwiaty, jakieś takie właśnie żółte pyłki. Kojarzy mi się właśnie, nie wiem, akacjowość, niektóre ujęcia mimozy, chociażby mimoza Fragonard czy z Jenny Glow. Tą o malą trochę sobie znam. Akacja chociażby z Luxiton, przypuszczam, że również z ja tutaj pasowałaby idealnie. Chyba już wstawiłam filmik o Love Mimoza Amouache, to jest próbka, którą dostałam od Modowickiej Justyny. Tam po czasie jest taka właśnie półkowa akacjowość, ale po czasie. Także to też by pasowało. Więc dla mnie głównie akacjowości, yy, mimozy. Żółte cytrusy też się mogą kojarzyć, ale mi jakoś mniej, tak pod kątem takich właśnie żółtych klimatów. Zastanawiam yy, się, czy coś jeszcze ostara. Ostara go stosowanie tak? Mimoza yy, loxiton. Niestety... Już unikat, ale również taki żółty we dźwięku zapach.